Muslim athiri along inut kethitang arpum kelong. Singkiri Senior Secondary School pen activities fair kepadopon. Saint Joseph amondoli Sertalin asengkan karcho. BJP asongjapo Jagat Sing Engti lapen Prodip Diphusa Congress along chepa-okdun tanglo. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Tangte pini prime time birta angton pen arjupon-ik tha. Muslim athiri along inut kethitang arpum kelong. Kedamtang Phaikuni 18 arni arni kangsam porphai 5 ra minute 30 achitim malom Diphu outpost keparlo Matipung Muslim athiri along inut kethitang arpum kelongpon. Kethitang abangphu komatlone kopi koson pen tong kethilone non amat thangta chiniponpelang. Non amat Diphu raikom saikhi atumsi cheparidengpon. পোনপ্ৰথমে মই এই অঞ্চলৰ যিসকল ৰাইজ আছে, তেওঁলোকক মানে ধন্যবাদ দিছোঁ। কাৰণ ইয়াত যেতিয়া ডেড বডি এটা পাইছে বুলি গম পাইছে, পাই মানে প্ৰশাসনকে হওক বা অন্যান্য কাৰোবাক খবৰ দিছে, খবৰ দিয়াৰ কাৰণে তেওঁলোকক ধন্যবাদ দিছোঁ। নহ'লে আমি এতিয়ালৈকে অৱগত নহ'লোঁ হয়। যিহেতু আমাৰ কবৰস্থানটো মানে আপোনাৰ হেৰি মছজিদৰ পৰা বা আমাৰ স্থানীয় লোক যিসকল আছে, তাৰ পৰা বহুত দূৰৈত। আমি মাজে মাজে চাব আহোঁ ইয়াত। আহিলে কিছুমান ল'ৰাক ইয়াত দেখোঁ ড্ৰাগ আসক্ত। খেদোঁ আমি। খেদিলে আমি পলাই যায়, ইফালে ৱাল পাৰ হৈ পলাই যায়। ইতিমধ্যে আমি এফালে ৱালৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ আমাৰ ৰাইজৰ সহযোগত। ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজেও আমাক সহযোগ কৰিছে ৱালটো দিয়াত, তেওঁলোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু বাকীখিনিও আমি ৱাল দিম, মানে কাঁইটৰ তাঁৰৰ ব্যৱস্থা কৰিম বুলি আমি ইতিমধ্যে কমিটিত আমাৰ ৰিজলিউশ্যন লোৱা আছে, যাতে যিকোনো দুৰ্বৃত্তই হওক বা অন্যান্য যিবোৰ সমাজ বিৰোধী কামত লিপ্ত থকা মানুহ আছে, তেওঁলোকে যাতে ইয়াৰ ভিতৰত সোমাব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা কৰাৰ কাৰণে ইতিমধ্যে আমি আলোচনা কৰা হৈছে আমাৰ কমিটিৰ মাজত। যিয়ে বৰ্তমান অলপ মানে যিহেতু আমাৰ মানুহ কম, ইয়াত পইচা পাতিৰ কথা আছে, সকলোৱে ৰাইজৰ দান বৰঙণিৰ দ্বাৰাই কামখিনি কৰা হয়, সেইকাৰণে আমি কামখিনি স্থগিত কৰি ৰাখিব লগা হৈছে সেইখিনি। আৰু এই খবৰটো পাই আমাৰ সভাপতি ৰহমত আলী চাহাবে মোক মানে খবৰ দিলে, লগে লগে ময়ো আহিলোঁ। আৰু স্থানীয় লোকসকলো আহিলে, আমাৰ কমিটিৰ অন্যান্য সদস্যসকলো আহিলে, আহি দেখিলোঁ মানে যে সঁচাকৈ যিটো খবৰ পাইছোঁ, ওপৰত বডি এটা পৰি আছে। আৰু বডিটো পৰোঁতে পুলিচৰ মানুহ আছে, তাত আমি চাইছোঁ, যিটো আমাৰ লক্ষ্য হৈছে আমাৰ, তাত দেখিছোঁ মানে চিৰিঞ্জ পাইছোঁ আমি, যিটো মানে ড্ৰাগ এডিক্টেড ল'ৰাবোৰে মানে ব্যৱহাৰ কৰে, তাত চিৰিঞ্জ পাইছোঁ। গতিকে এই চান্সতে আপোনালোকে যিহেতু কথাটো সুধিছে, এই চান্সতে মই ৰাইজক এটা আহ্বান কৰিম, যাতে আমাৰ ৰাইজৰ যদি সহযোগ নাথাকে, এই এনেধৰণৰ যিবোৰ সমাজ বিৰোধী কাম আছে, আমি কেতিয়াও পৰিত্ৰাণ পাব নোৱাৰোঁ। ৰাইজৰ সহযোগ লাগিব, প্ৰশাসনৰ সহযোগ লাগিব। আমি প্ৰশাসনৰ লগতো আছোঁ আৰু ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজৰ লগতো আছোঁ। আমি যাতে আমাৰ এনেধৰণৰ আৰু আগলৈ যাতে কোনো কাম তেনেকুৱা নহয়, সেইখিনি শেষ কৰিবৰ কাৰণে হ'লে আপোনাৰ মানে বন্ধ কৰিব হ'লে ৰাইজ সচেতন হ'ব লাগিব। জাতি, বৰ্ণ, ধৰ্ম, বৰ্ণ নিৰ্বিশেষে এনেকুৱা ধৰণৰ সমাজ বিৰোধী কামৰ এগেইনষ্টত মাৰ বান্ধি, কঁকালত মাৰ বান্ধি থিয় হ'ব লাগিব। দেখা গৈছে আৰক্ষী প্ৰশাসন খবৰটো পোৱাৰ লগে লগে তৎপৰতে ইয়াত আহিছে, গতিকে আৰক্ষী প্ৰশাসনক আপুনি কি জনাব? নাই, ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব লাগিব। বিশেষকৈ আমাৰ যি আমাৰ খবুং ছাৰ আছে, OC যিজন, তেওঁ বহুত এক্টিভ হয়। প্ৰত্যেকজন মানুহৰ লগত তেওঁৰ এটা ভাল সম্পৰ্ক আছে। তেওঁ আহিছে, IC আহিছে, অন্যান্য আৰক্ষীৰ লোকসকল আহিছে, তেওঁলোকে আহি যি ধৰণে ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আইনগতভাৱে, তেওঁলোকে ইতিমধ্যে লৈছে আৰু ইয়াৰ পৰা ডেড বডিটো লৈ গৈছে। ডেড বডিটো ওচৰৰে নে কাৰোবাৰ? মানে ওচৰৰ পৰা আমি যিটো মানে ৰাইজৰ মুখৰ পৰা যিটো শুনি পাইছোঁ, আমিতো চিনি পোৱা নাই মানুহজন, কিন্তু শুনি পাইছোঁ যে আমাৰ এই যে ফৰেষ্ট গেট যিটো আছে আপোনাৰ সন্মুখৰ ফালে গ'লে আপোনাৰ, সেই ফৰেষ্ট গেটৰ সন্মুখতে থাকে বুলি শুনিছোঁ। মাক আহিছিলে, মাকক এতিয়া সুধিছিলোঁ, মাকে কৈছে বোলে, "নাই, মোৰ লগত কামত একেলগে যাম বুলি ওলাই আহিছিল, কিন্তু সি কোনফালে গ'ল গম নাপাওঁ, এতিয়া খবৰ পাইছোঁ।" এনেকুৱা। নামটো গম পাইছেনে? নাই, নামটো পৰিচয় জানে নেকি? কি ক'লে? ল'ৰাজনৰ পৰিচয়টো জানে নেকি? ল'ৰাটোৰ পৰিচয়, নাম চামটো নাজানো, কিন্তু ইমানটো গম পাইছোঁ ল'ৰাটো আদিবাসী ল'ৰা হয়। সিমানটো গম পাইছোঁ, বাপেকটো আদিবাসী বুলি গম পাইছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ পৰিচয়টো জানিব পাৰিম? মই সম্পাদক হয়, আমাৰ ডিফু মুছলিম কবৰস্থানৰ সম্পাদক হয়। হ'ব। Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. Singkiri Senior Secondary School pen Activities Fair kepadopon. Phaikuni kre-nerkep arni Diphu Singkiri Senior Secondary School pen methang charlihem along arnisi apharman Activities Fair kepadopon. Bangso Activities Fair along Singkiri Senior Secondary School along charli osomar stream kethom lake Science, Arts lapen Commerce kacharli osomar atum pensi ason ason activities paklangpon. Activities Fair pen kepaklangpon lake GST model, money, industrial products lapen online payment aputhak haihui si Activities Fair along paklangpon. Pini bangso Activities Fair lake non akai pirthe along keplangbom ason saidelo, lasi lahai kachini nangji kenangsot binong lapen mesenlo pusi penang atum ning arong chibi rinti. Non Singkiri Senior Secondary School a Vice Principal Sir Lamet Tisso alamthe pen Activities Fair alamthe arjupon sinang. Senior Secondary School, bangso school pen pini nelitum isi activity fair kebi. Lasi activity fair laso abangke isi exhibition lo, exhibition lo, seta dak abangke asitin a streams, asitin a subject kadokave aphan pangrum ponpetsi isi exhibition kebi pon. Labangso exhibition along dak kecharli osomar atum a subject tin, physics, chemistry, maths, biology, science along, lason thakthak si commerce along ta pini banking, finance, geography, arts atum ta geography, lapen ke political science, history, lahai a subjects along a topic amethang syllabus pensi, lahai a topic pensi latum project cheselam kaprek kaprek dak tableau de nangtum theklong, thekpon longji malomso pi pen. Lahai project keklem, lahai model keselam pen isi nelitum kemang ke lapulo, osomar atum la classroom along kopima ilitum kethan ladet pulote latum mane interest abangke do-e. Lasi kethan pachinisi nelitum objective apot akaprek kaprek a means lata isilo. Amethang ari pensi klem longvek, amethang idea pensi klem longvek a project a model lo pulote latum kecharliji aning hang ason putame ansose mane joike pen latum bujipo, aning dopo. Anke a syllabus ta syllabus pen apot mo exam ahut tame lahai bostu ke tini un-elo. Lasi isi modern education approach pulote classroom along vet kali, lahai activity ta mane sonlo kenangsot lapu matha amatsi nelitum laso activity fair abang pini bi-iklo. Labangso activities le non si kechengsi lang ma, ma aphrang pen ta lapuson bi? Activity fair bihek pen ke nelitum aphrang pen ta bilo. Sitame mane kadokave streams pu pangrum lapen ke nelitum kechengsi lo. Kechengsi. Kalang. Ko-an arnisi apharman ma? Arnisi a activity la arnisi apharman. Lasi nangtum thekpon longji malomso pi pen. Pini labangso activities fair along guest? Guest ke nelitum chophapon Diphu Government College pen Botany Department a HOD, Professor Hemphi Terangpi, alangli ta inutlo, lapen ke lapen dolang, non ma nangli kelang, AUDC, Assam University a Professor Atur Kiri Ingti, alangliphan ta nelitum chophapon do. Lapen dolang ilitum la community linguist lo, Sir Sikari Tisso, alangli ta judge po. Athema nelitum not only la science ba commerce, ilitum language apart ta do, language atum exhibits ta do. Lapen ke dothulang chemistry department pen ta assistant professor atum nangchetong atum do, Diphu Government College pen. Alanglitum si kesai kangphai abang klem-ikpo. Judge komatsi keme keheno latum si la pangrumpet pen mo pima decision lasi nelitum isi token amount prize money ason osomar do-an pajir pori-ikji. Labang first, second, third ma mate first? First, second, third si dopo, as category kethom po. Isi abang ke science stream atum dopo, commerce stream atum dopo, lapen ke arts stream dopo. First, second, third la prizes abang dopo nelitum. Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. Saint Saint Joseph amondoli Sertali aningkan karcho. Phaikuni 19 arni Dhansiri MAC constituency keparlo Daldali Basbari Saint Joseph amondoli Sertali aningkan katalonsi archopon. Saint Joseph amondoli lake Daldali Basbari Garo arong along 1973 aningkan Christian Catholic amondoli amahang patheklo. Halabangso ahut Diphu Parish pensi mondoli ora ponlo lapen karlitang Phinendra Marak si catesis klemlo lapen karlitang Sabendra Marak si rong chariponlo. Kecheng ahut don 3 vet pensi mondoli chengponlo bonta non an don 32 an plenglo pusi chinipon. 1973 pen pining an lake Sertali aningkan kepleng pusi alir alon pen talonpon. Bangso kangthir asai kepatangpon lake Rt Reverend Bishop Paul Metekhat lapensi Arnam aphan kangduk karcho asai an patangponlo. Pini Daldali ahavar kadokave Christian Catholic mondoli phli lapen Protestant mondoli throksi an rat chetongdunsi alir alon pidun. সকলো আমাৰ এই golden jubilee নিমন্ত্ৰণ আৰু দিয়াৰ কাৰণে আপোনাবিলাক আহি ইয়াত আপোনাবিলাকক আমি শুভেচ্ছা যাচিছোঁ। আজি আমি ক'ব গ'লে বহুত আমি এনেকুৱা অৱস্থাত আছে আমাৰ দলদলিত। 1973 তেতিয়াৰ পৰা আমি বহুত কষ্ট কৰি আহিলেও ঈশ্বৰে আমাক ভালে ভালে সকলো আমাৰ এই ছেইণ্ট জোচেফ চাৰ্চৰ যিমানখিনি মেম্বাৰ, লিডাৰ, সেইবিলাক কাৰণে ঈশ্বৰে সহায় সহযোগ কৰাৰ কাৰণে আজি আমি এই 2023 19 নৱেম্বৰত আমি এই 50 ইয়াৰ্ছটো কমপ্লিট কৰাটো আমি চেলিব্ৰেট কৰিব পৰাটো আমি বহুত বহুত ঈশ্বৰকো ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু ইয়াত বিভিন্ন ডনমিনেশ্যনৰ পৰা ইয়াত আহি ইয়াত গোট খোৱাটো আমি আৰু ইয়াতকৈ আমি ক'বলৈ আৰু বেছি নাই। কিয় মানে আমি জানো যে ইয়াত আমাৰ দলদলি এৰিয়াত খ্ৰীষ্টিয়ান কমিউনিটি অলপ কম আছে, তথাপিও এজন এজন আমি খ্ৰীষ্টিয়ান বুলি ক'লে চবেই এজন এজন কাৰণে মদত কৰি আহি এজন এজন মণ্ডলীক এজন এজন পৰিয়াল বুলি আমি এটা ঘৰৰ পৰিয়াল বুলি ভাবি চবেই ওলাই আহি হাতে হাতে লৈ এই জুবলিটো ছাকচেছ কৰিব পৰাৰ কাৰণে সকলো আমাৰ এই আমাৰ দলদলি থকা সকলো খ্ৰীষ্টিয়ান কমিউনিটি আৰু তাৰপিছত আমাৰ বেলেগকৈ আমাৰ Saint Joseph search গৰীব দুখীয়া আমি গ'লেও ইমান লোকে আমি ছাকচেছ কৰিব পৰাটো ঈশ্বৰে আমাক সহায় সহযোগ কৰিছে বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। এইটো আমি ধনশিৰি পাৰিছ, আমাৰ ডায়চিছটো হ'ল আমাৰ ডিফু। আজি আমাৰ ডায়চিছ পৰা আমাৰ বিশ্বপ আহিছোঁ, সিয়ে আমাৰ ষ্টনটো ইনগ্ৰেট কৰিছে। তাৰপিছত আমাৰ মাছ সিও ভালকৈ আমাক কৰি পিনাই সকলো যি আমাৰ ঈশ্বৰৰ বাক্য সেইবিলাকো আমাক এজন এজনক আমাক শিক্ষা দি গৈছে, তাহাক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। চাৰ্চ মেম্বাৰ কিমানমান থাকিব? আমাৰ ইয়াত 32 হাউচ আছে, তথাপিও আমাৰ ইয়াত মিনিমাম 130 মানে হ'ব। আৰু তাৰপিছত আমাৰ বিধৱাও 10 ঘৰমানতো আছে, তথাপিও এনেই আৰু আমি এতিয়া চাৰ্চটো এতিয়ালৈকে চলাই 50 বছৰলৈকে আহি পাইছোঁ আৰু এইটোৱে। Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. BJP asongjapo Jagat Sing Engti lapen Prodip Diphusa Congress along chepa-okdun tanglo. Pini Phaikuni niphai 19 arni Karbi Anglong District Congress Committee mate KADCC pen kedengpon Karbi Anglong District ahempi Diphu rongsopi along kedo Diphu Club along mass joining program kepamanpon. Lasonsi Karbi Anglong District Congress Committee maiphu Sum Ronghang kacharipon amei along banghini kangtang kring BJP asongja, Karbi Anglong Autonomous Council constituency ex EM Jagat Sing Engti lapen Dhansiri MAC constituency ex EM Prodip Diphusa anparta ongdung aphai Sarupathar lapen Dhansiri constituency arat atum Congress aphan aning kachethe pen ajok Congress along APCC amaiphu Bhupen Kumar Bora athengno chepa-okdun tanglo. Pridibangso mass joining program along alohi aman pen APCC maiphu Bhupen Kumar Bora, konchungbang Apurba Kumar Bhattacharya, Joyram Engleng, Sing Teron, KADCC konchungbang Bidya Sing Rongpi pen chenglok penang Congress asongja atum chetongdun. Kodak ningje lo he, di repeat thupo. Non abangke Karbi Anglong Autonomous Council ke isi a-corporate, isi a-company asonsi dobom. Isi apura family si charibom. So to so idea. Latum si ali longchot, Karbi Anglong arat atum ali long. Neli ta karju longchot. Neliphan ta amek, mane lapu amek hini ke thekdun long masi nangkethan chot de. Nangkethan abang dolo. Hadak kaphere do. Dak latum kadu ta than than lo. EM atum. FS, financial sanction pidet ta pidame. Tangka long pithe. Laso FS abang approval aphan ako countersign aphan ako CM along damthuvet nai. CM countersign det de, council, CM approval aveli pungte. Laso ne a bill ke pass pe. Labangke neli, netum, neli mata arjulonglo, lasi ko-an ahok ke lake non EM atum arjulong, EM atum nonke phere tu ko, ningje hai hirep tahai mene he. Mo la EM nangthan chupet na pu, sita neli puji abangke, ake ai tulem rang Ronghang keklem abangke, aphrang aphrang lason avepin lang, lasi la-an ke autocratic onglo pusi neli puji. La-an ke autocratic onglo. Iya la lang inut si klemdet. Lason abangke tan onglo pusi neli puji. Karbi Anglong Autonomous Council ke Tuliram Ronghang akehai asarpi sarbura akhi kali. Karbi Anglong rat akhi. Cricket world কাপত আমাৰ ভাৰত, Indian cricket টিমে ফাইনেলত অংশগ্ৰহণ কৰিব আৰু সেই দিনটোতেই দুৰ্নীতিৰ ভূস্বৰ্গ হোৱা কাৰ্বি পাহাৰত এক নতুন বতাহ বলিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে, য'ত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু তুলিৰাম ৰংহাঙৰ যিটো ATMলৈ পৰিণত হৈছে, সেইটো বন্ধ হোৱাৰ পথত কংগ্ৰেছৰ সপক্ষে মানুহ ওলাই আছে। এতিয়া আজিৰ দিনটোতো এটা ট্ৰেইলাৰ বুলিয়ে ক'লোঁ, অপেক্ষা কৰক। মই অহা কাইলৈ পুনৰ ডিমা হাছাওলৈ গৈ আছোঁ, তাৰপিছত আকৌ আহিম আৰু 10 দিনৰ মূৰে মূৰে এনেকুৱা বৃহৎ সংখ্যক যোগদান হৈ থাকিব। আমি কাৰ্বি পাহাৰক, আমি ডিমাচা পাহাৰখনক আমি প্ৰকৃতিৰ যিটো অনুপম সৃষ্টিলৈ পৰিণত কৰিম আৰু ইয়াত বসবাস কৰা প্ৰত্যেক জাতি জনগোষ্ঠীৰ মানুহৰ জীৱন আৰু সম্পত্তিৰ সুৰক্ষাৰ লগতে তেওঁলোকৰ যিটো ৰাজনৈতিক অধিকাৰ, অধিক ক্ষমতাৰ প্ৰশ্ন আছে, সেই বিষয়টোতো কংগ্ৰেছ দল অধিক স্পষ্ট আৰু আহি থকা সময়ত কংগ্ৰেছ দলত আৰু অধিক মানুহে যোগদান কৰিব। Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time birta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.